C'era questo anziano, sai, gli anziani si alzano presto la mattina e vanno a prendere il giornale, Messaggero Veneto. A un certo punto vede una notizia che mangiare, notizia dell'ANSA, sai, roba americana, che dice che mangiare molto pane riattiva l'attività sessuale, cioè ritorna, e lui, il vecchietto: "Ecco, avevo detto io che era il pane." Va dal panettiere, il pancone, fa: "Franco." "Dimmi, Pieri." "Dammi 2 chili di pane." "Franco, tu mangi, tu sês di bessôl, chiedi una rosetta al giorno e già è tanto, 2 chili di pane ti diventa duro, no?" "15 chili."